Urang. Hah? Urang. Nyo urang, eh, talambek ah. Nyo urang ka jando, ka jando, ka jando. Nyo urang je. Apo ini? Ka jando, teno je. Buka, eh, jalan. Sini lah. Ka mano capek dah. Lai macet dah. Kuat ya. Tapi kok penak. Buka lah tu, buka lah tu. Eh, mati lah sawah tu. Maaf ya. Eh, ujuang tu pain tu. Parkir lah ka ujuang, sarak. Ndak jalan tampes tadi tu, duitnyo dah. Hah? Kemudian itu kira. Ko anjiang di bos ko. Ko ujuang dah. Iyo. Wah. Ah. Wah, lomak ni. Sandiang-sandiang tu pi nak. Iya. Hah? Kajaran ko nak malawan siko, eh, tu. Mau ka sabaliak tu, pi. Tu ah. Iyo lawan ah. Ih, lomak lah anjiang. Lomak galak, eh. Oi. Balakang lu. Iyo, balakang awak. Lagu tagak kan. Nak habis pun aman. Ko tibo balakang awak, eh. Ayo, kamari, aku mah panjang. Hah? Nyo barang, eh, talambek ah. Nyo barang, ka jan tu, ka jan tu, ka jan tu. Nyo barang je. Apo itu? Ka jan tu je. Buka, eh, jan lah. Caliak lah. Ka mano capek tu? Lah macet tu. Kuat ya. Tapi kau penak. Buka lah tu, buka lah tu. Eh, mati lah sawah tu. Maaf ya. Eh, ujuang tu payan tu. Alah, talambek. Talambek tu lah mati juo lah deh. Alah, ya, ye. Yo, nak sabar, apa leh? Iyalah. Hah? Pirang. Pirang, yo, pirang, pirang. Awak marok kenenyo, yo.